Go nnile le dikgato di le mmalwa tsa go leka go tsereganya kwa masepaleng wa selegae wa Ditsobotla fela baagi ba re masepala o santse o diragatsa bokoa. Ga re na metsi, ga re na matlo, bona ditsela dintsi ya youth ka bontsi e lla ka mesebetsi go dira ka matsogo go teng di-business di teng di tlhoka fela tšhelete. Ga jaana kgotla ya masepala e phatlhaladitswe moporesidente wa lekoko la ANC Cyril Ramaphosa a re masepala o koafaditswe ke badiri ba ona. Bao ba ntse ba le mo masepaleng ke batho ba ne ba ntse ba senya masepala wa lona mo ba le magodu ba utswa tšhelete. Ramaphosa o itlamile go tokafatsa seemo sa dimasepala mo porofenseng. Re tlo baakanya the local government kabane local government ke mo le dulang teng. Ditlhophotlaleletso di tla tshwarwa kgwedi e tlang. Ditebogo Phakedi wa dikgang tsa SABC mo Bodibe.